Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantiko changsata ia channel-ona. Ia somoio gnigipa koborko anga na·simangna ra·bataia. Ian saksa me·tra ba saksa me·chik gimaenggipani gimin anga na·simangna kobor update-o man·soaniko iano janapatna gita namnika. Ulanchi Momin ine aganenga. Uan bilsi 19 ong·miting ine aganenga. Aro uni pagipani bimungde Dotjeng T Sangma ine aganenga. Gimaenggipa me·chikni photo ian ong·enga. Na·simang banoba nike ma·sinaba donga. Na·simang photo-rangko name nie ra·rimbo. Address-de Nongshram Rongtengoni ong·a ine aganenga. Aro ua me·chik Sombar saloni gimaenga ine koboro iano update-o man·soenga. Sombarde uan 5 tarik ong·enga. 5 tarik September ong·enga. Aro da·onaba kingking uamang ua me·chikko man·kujaenga ine uamang janapataha. Thanao missing report-de uamang on·aha ine iano janapatenga. Uni gimin na·simang saoba banoba niknaba donga. Saoba banoba nigenchim ong·ode uko je thanaonaba uiatbo ba rimange donbo ine uamang iano janapataniko dakenga. Uni gimin na·simang jatskana dakchaka gita ia video-ko share ka·china jedakode man·naba donga. Ingipao na·simang ka·donganiko dakchina. Jemangan ia video-ko nisoenga na·simang sakantiko mitela. Saoba channel-na gital dake ong·ode channel-ko na·simang subscribe ka·e donna gita man·gen. Aro de dingtang dingtang kobor update-rangko man·sona gita na·simang bell icon-rangko sikdepe donpachina. A·chik a·songrang bangchina.